Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Machule bwana nimepeleka ule mwanu mafika kuno kwa mayaka kuzomba chikomwe pamene mafika kuno bwana mulangweni tenazidwa bwalo awa anthu amene wa anayindikiye mbekerezo kuti kani kuti mubwere pamene mwabwera bwana kwambanikira chichoso kwa anthu amenewa ndakunyegeni kwambiri popera kuno otalemekezeka zikomo kwambiri TPP woye Bwana Megazeka Vice President mundilole ndapembe wona bomkata bwana angopeleka moni kwa anthu ali pano. Chala mwamba TPP woye Apita woye Wamosaka woye Ole Megazeka bwana Vice President Ole Megazeka Honorable Bright Saka SC MP Sokuma Central East Constituency, Ole Megazeka, a Director Amai Region, Mike Ndeu, Komaso, a Director of Youth, Oenera kulandira ulemu, alandira ulemu. Ndilole nima wa amenewo, ndiyakulu kwa mbili siku na leo. Ndikweseleso. Mwamba, Ole Megazeka Vice President, Azimai kuna maneo, tukodi ife wanku watisi mkumula mkulisa bwanji mundilole bwana ndiapende Mike Ndeu 2 minutes. Jala mwamba TPP woye Professor woye Honorable Bright Saka VP woye Araji woye Ndimeja ule muka Vice President tatu Honorable Bright Saka ndanule mwanu Regional Governor Honorable Chikwanjira ndanule mwanu, a Director Youth Bambo Bamusira ndanule mwanu, Honorable Gwelebeta MP ndanule mwanu, mwachidule ose wena kulanda ule mulandanule mwanu. TPP oye! Wana vidi kumasana kuno pano ndukulandeni ndima jawili, menane nila muja kudapa pala Azimai, sinikachoke Zimai osala kuleni. Tukupia kuti mafuta akapa muzi, amende mafutika ndipa Azimai, Njala mene yokamu, amende mafutika ndindani kote. Oma mafuta amene wabwela mziko muno, tukazi wa amene wabwele sede. Ndindani! Eja wabwela adani! Wabwela adani! Chala mwamba, TPP woye! TPP woye! Ole Megazeka Vice President mundilole ndapasa Regional Governor chikao chino bwana iwo alinditu ndoga liokala nkula komango kuzusani bwana ifondi ni mumba mkulu kuti mulampule pa 91 alipa ziko mwani Chala mwamba Apita woye Apita woye Honorable Bright Saka woye Ufetose woye Bwana Vice President wa chipani cha TPP kuno ku Eastern Region Honorable Bright Saka SC mulandire ulemu wanu komanso MP. Director Mai mulandire ulemu wanu Mike Ndeu, Director Chinyamata Bamusi mulandire ulemu wanu. Bwana kuno ndiye kwa mayaka. Kuno ndiye kwa headquarters kwa TPP. Bwana pano pali akulu wa business andalama zao zitali amena mataniza chipani cha TPP. Bwana anthu awawa akufuna ambe utenga wanu. Komanso bwana pali anyamata awiri amene akufuna kupikisana koma wonse wokongola okhaokha. Ndiye anthu ziwavuta kusankha kuti wonse ndi wokongola
ozora mafuta onokira perfume wose bwana mwalandira pano ziko mukwambiri bwana mwayankhula DPP woye DPP woye Profesa Arthur Peter Mutharika woye Profesa Arthur Peter Mutharika woye Mayaka woye Ipetose woye ulemu inu antu achipandi cha DPP apa ndo pamayaka ulemu wanu ndikuyamikeni chifukwa chosonkhana maunyinji otere ine ndasangalala ndipo ndayamika kwambiri ziko mopobwera siku la lero. DPP woye maulemu aperekedwa kupita kwa regional governor atu anayankhula hapa, director amai anayankhula hapa, director Anyamata anayankhula hapa, komanso bwana Kata akwenijisi maulemu anu nonse muhalangire ziko kwambiri. Manzere kwa ngaku ndikumanja kwa ngaku jesi ntana nsobanu inukanu manzere kwa ngaku ndikumanja kwa ngaku sindi kukondera edi sindi kukondera wina sokolo wina kumbuyo wina kudani welaninso bwana wela mzakhale bana vuno lakuno kuti musikongola chonchi mmadyankano DPP woye mumadyankano zokazinga amuyamba kuyela ngatani ani omweyo amenewa ndiye michonya imene itaimile chipani cha DPP kuno tambala redi mozi mwaiwo wamuza musankha malinga ndi fundo zake eti koma onsewa ndi ana a Profesa Arthur Peter Mutharika DPP ndiye kupemphera mungozitchula zina ndikunena kuti DPP woye pafatele mukangodusa pamenepo takuchosa ndi nchipani mundibe kuzitchula zina ndikunena kuti chani akaposa pamenepo tiakati tiyambirewo. Ine ndi Davis Chiyambi kuzomba Chikomwe DPP woye aunjezela kwa mawosa la pisa ya angojula constituency ya wele pamene kuti apase punishment gani DPP woye. Ine ndi Jonathan Makina wazomba Chikomwe DPP woye DPP woye. Ine ndine Anthony Kamoto DPP woye DPP woye DPP woye DPP woye. Anakosawa bazano DPP woye anakosawa babolo wanukupala mwezi DPP woye abakakabili mbili komanda akurukira woye kuyambira zana ndavati amapanga peti ndevu zawo afanane ndine DPP woye koma ine ndabwera kuno malo ma Profesa Arthur Peter Mutharika president wa chipani chokoma ichi cha DPP president woziwa kuyendesa dziko president wopasa anthu wake chakudya president wopasa anthu wake fetereza
President woziwa kutsisa mitengo ya zinthu. President wosamanga anthu. DPP oye! Professor oye! DPP oye! Enage Andeu anena kuti ati ndinene kuti President usakwesa ndege. DPP oye! Mayaka ine chibadule changa sinaone amalawi akuvutika mmene akuvutikira nthawi ya chakwera. Sizinachitikepo DPP oye! Sizinachitikepo zimene zikuchitikira panoma nthawi zonsezi kuyambira 1964 kuzafika pano amalawi sanavutike chonchi. Azisogolere na kumbo inu malembedwa ntchito inu Federeza watsika mtengo mukuja katatu inu kodi habari za njuzeni kuno bagi ya jimanga ndikwanji 70,000 yevi emambo amene akuli maganyuwo. DPP oye! Azadi kala kukola nyevi dekani bakono chete abamba kujumba akugira kaganyu eti yakulandira 60,000 sono bagi ya 70,000 ayikula banji nanga Federeza wa 130,000 amukula banji. Kodi amene alipo in president huyu the president huyu akuti mumpulukire koma mukamuvoteraso apanga bwino amene mukapulukire. Mene ndikuonera apa ngati ndione mene ndikuonera panopo. DPP oye! Mene ndikuonera apapa nditati ndimpempe wina aliyese ayampuleza kukhosi kwake. Chakwera sawabo ife kuchokera kutondwe tachokera kutondwe nsewu onsewu wandanda ndi anthu ofuna Professor Arthur Peter Mutharika. Nsewu wazaza ndi anthu okonda chipani cha DPP. Abale kuno kongresi liko kuno alipanga kotele kongresi kuno ndimamva kunena kuti adadi mkauze njala eti mkauze njala eti emunani watisangalaso apo ndikudusa kuti nsima ije iyo DPP oye! Sima ija nditi mene achipani cha DPP amatenga chimanga kukhala chizindikiro chawo kusonyeza kuti amazindikira kuti chakudya ndiye nambala watu pamoyo wa muntu. DPP oye! Kuti chipezeke chakudya anthu alibe sinyonjona atrefe tuweza ukulisa
atiyefereza kubelekeza alipo wagula hapa alipo wagula feteleza hapa inu mulindi chimanga ndeya kuti mutenge mabagi anu achimanga awiri mukakule feteleza bagi imodzi somano chimanga chomutitenga kuti koma zikuyendako matatizo nje zikuyenda bwinobwino ndiyeno kuno kwa mayaka ndikuyamikireni chifukwa inu nthawi zonse mumavota mwanzeru amanatweti wake asakunamizeni kuti akusungireni chovotera chanu kuti mupase akupase 10,000 kwenye mulolera mungagwise zaka 5 zokuzunzika 10,000 kwanja DPP oye kufanya kuti akuona kuti aluza akufuna apeze njira zosiyana zoti azawine koma angawine kuno angawine ndikufuna kuno kumazafika 10 koloko pa 16 September 2025 mutalose mene mutavota atutitawerenga atadi ataulani atawina tamatapeti tamala aputa titandula chati tamala aputa titandula chati DPP woye bantu inu munadula jokotera ndiendole makote atati jala mamba makote atati jala mamba makote atati jala mamba ine ndakondwera kuti pano pamayaka anthu ambiri kwimbira mbiri munapanga register kuti mukavote pambaneti osafoka osatopa osagwa ulesi mukavotedi kwa ena kunena kuti kongresi yaluza kale siyocho abinoko ba kongresi yo oloita luza ingaluza lusana kavote mngadadi aliyesa akavote niye amene anasalira osavota osaluka chovotera bavedi siku leni kuno kuzomba ndi ba 27 January bavedi masiku awiri amene atipasa akuganiza kuti masiku awiri amenewo alemba anthu chepa inu mukasonkaneko kwa unyinji tambana twedi aliyesa azavote ndi cholinga chakuti mukunaona kuti Longwe anthu akati apange mademo ena acho uzunguda mutu akumatenga zikwanyedi maona edi chikwanje chothamangisira chakwera ndichani voti yanu mambanedi chikwanje chothamangisira chakwera voti yanu kuno kuzomba ndiye ndikupempheni amene munasalira pang'ono osapanga register kukavota mupange register kuti aliyense azavote tambana twedi kuti ngati mukufuna kuti ana skulu aku primary simukulipira ino mukulipira ku primary twedi zimene mukufuna zimenezo ani simukufuna kulipira ku primary muzavotere Professor Arthur Peter Mutharika Professor Arthur Peter Mutharika ali pampano ngati president nduna ya maphunziro ili mtunda uno waima pano uno mukutive anathesa school fees ku secondary school pano simukulipira inu mukuta kulipira inu DPP oye ati mukufuna kuti zikuchitika pano pazi zosokondekerazi zozunza anthuzi zopasa umphawizi zithe muzavotera ndani siyojonanga ndikauza dadiwo kuti mukavota mukavotera dadi DPP woye mukavotera MP wa DPP mukavotera MP wa DPP
DPP. DPP. DPP oye. Mayaka oye. Ipetose oye. Salenda mbiezi kwa mkwambia. Usaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.